Jalo kuba. Nali nsigaire inyuma nga tisobola kujja kuzaana mupiira aye buti ndina idembe ndeze oluzungu now I can speak English era nsobola okuwandiika bulungi senga abakyala naddala nga nze tyandibeena chance yonna esobola kwidda kucelebratinga olunaku lwaleero aye nga bwe baataawo olunaku lw'abakyala lulungi tusanukiremu anyway ni gavumenti yagema ku basade yabaikaikanyako iboogo tufuna twasobola okufuna ku mirembe gisobola okufuna akaaganya akatambula ku twakola bye twenda. Thank you.